Shalom Elohem bala menyadi. Puji Tuhan kitai betemu baru malam tu dalam belajar ke jaku Tuhan ari Bup Kudus siri ke 31. Nama berita kitai semua? Aku arap kitai semua gerai menyadi. Terlebih agi maya diatu kitai meda kubit nyu bajak ba menua kitai. Jalai semua meh kitai menyadi aku arap ke kitai jaga diri empu lalu titih meh utai ti ajal opis pengerai ngagai kitai. Nya alai malam tu kitai deka belajar siti tajuk iya ke diberi aku ditu iya nya tajuk dikumbai gaga aku iya nya Sapa orang tu? Sapa orang tu? Nyadi bacha iya ari Mark. Mark bagi empat ayat 35 sampai 39. Tang aku mina macha menyadi ari ayat 39 sampai 41 legi aku deka becherita tentang Mark bagi empat tu ke kitai ngawa ke enda panjai. Nya alai dalam bagi 39 Mark bagi empat munyi tu ku bacha iya. Jesus dani lalu ngerara ribut, lalu bejaku ngagai gelumbang, Teduh! Diau jenuh! Ribut lalu teduh, lalu ai nadai begelumbak. Ku iya bejaku enggau sida iya, Nama kebuah kita takut? Kati kita mengkang enda arap? Lalu sida balat takut sereta belabuh bejaku enggau pangan diri, Sapa orang tu ke datai ke ribut enggau gelumbang ngasika iya? Nya muji bacha kitai menyadi. Nyadi dalam Mark bagi empat tu, datai pa cherita tu iya nya Jesus mai sida iya, anak murid iya nepan bangkung lalu ngelayang tasik Galili. Tang sebedau nya menyadi, enti kitai macha ari ayat 30 30 ngagai 32, dia Jesus madah ngagai sida iya pasal pengarap, iya nya Perintah Allah Taala au ngagai pengarap kitai. Nyadi ku iya madah enti kitai bisi pengarap mesai biji sesawi au ataupun mustad sesawi au pengemit biji nya ku iya leka nya ke enti ditanam kitai ku iya deka tumbuh lalu maya tumbuh ke iya mansang besai. Lalu udah besai ke besai agi daun ke pun enggau daun daun ke bisi ngelingi iya. Sampai ke ku iya burung ulih beteduh di baruh daun tu. Reti nya burung ulih ngaga sarang di baruh tu. Nya alai nya ke padah Jesus ngagai sida iya. Ngingatka sida iya pasal pengarap. Ngingatka sida iya pasal iman sida iya. Nya alai ba tu tadi Jesus mai sida ngelayang Tasik Galili. Au ngelayang Tasik Galili ngena bangkung. Nyadi Tasik Galili tu ku cherita mimit, pemesai Tasik Galili tu iya nya lapan batu ngelayang ke seberai. Pemanjai iya 12 batu, penalam iya 150 kaki. Nya alai maya sida ngelayang ngena bangkung ngelayang ke seberai, dia Jesus ti gali di belakang perau lalu ditinduk. Legi kitai meda menyadi betul ke iya tinduk. Ingat ke tadi ni iya sida iya udah diajar au madah sida iya anang kita mesti bisi bepengarap ke laban ari pengarap nya kitai ninga tadi ulih ngelindung kitai. Nya alai maya sida iya ngelayang ke seberai dia ribut lalu datai biau balai ribut lalu kudi au lalu ai gelumbang pun angkat lalu menuh ke ai. Perau sida iya ai masuk perau, masuk bangkung sida iya. Udu gi sida ngayuh, udu gi gelumbang nya kuat. Nya alai maya nya sida takut. Sida takut lalu sida iya ngangauka Jesus. Jesus ku iya, Tulung kami tu ka karam dah kami tu. Jesus lalu angkat. Angkat Jesus lalu agi luan perau. Datai pa luan perau, dia Jesus lalu nagang kabut. Teduh ku iya nganu kabut. Lalu pia mega iya ngenagang gelumbang nya enggau jaku di dalam bahasa English bahasa sida empu shalom, damai. Lalu dia kabut lalu ngetu, gelumbang lalu ngetu. Udah nya Jesus lalu merening bala anak murid iya. Ni pengarap kita? Ni pengarap? Nama kebuah kita takut ka? Kita agi enda nadai bepengarap? Ya, ku iya. Nya alai baru sida bukai bemerening pangan diri. Sapa orang tu? Kabut gelumbang ngasi ke jaku iya. Nya alai kita ninga tadi menyadi. Ari dulu Jesus udah madah ke sida iya dalam ayat ayat 30 ngagai 32 Mark tu tadi. Enti kita bisi pengarap ke tu, enti kita ke nemu perintah Allah Taala ku iya. Enti kita bisi pengarap ke mesai biji sesawi ku iya. Laban kita deka bulih perlindungan. Reti nya ti ulih ngelindung kita baka sesawi ti udah besai munyi ku bacha kita tadi au daun dia besai ari daun ke bukai sampai ke burung ulih beteduh di baruh daun tu. Nya alai menyadi enti kitai bisi iman menyadi kitai ulih beteduh kitai ulih ngiga pengelikun di baruh iman kitai. Nya utai ke padah ke Jesus ngagai sida sebedau sida ngelang sungai nama nya Tasik Galili nya. Tang maya sida ngaya ngelayang Tasik Galili, dia kitai meda Jesus. Iya mai sida ngelayang Tasik Galili, udah sida semua dalam bangkung sida pen lalu mupuk ngelayang ke seberai. Tang Jesus tinduk di belakang perau. Pechaya kita menyadi, Jesus tinduk di belakang perau maya Jesus sida iya maya maya anak biak sida iya ngayuh ke bangkung. Nama kubah ku munyi nyebut nya menyadi laban Jesus udah madah sida iya. Iman, pengarap kitai nya alai Jesus ngelakka sida iya. Ka meda setakat ni iman sida iya. Nya alai maya Jesus gali di belakang perau, dia sida ngayuh bangkung nya ke seberai kin. Tetengah ba ba tasik nya sida lalu di dema nya lalu du pangka ke ribut biau balai, gelumbang lalu mayuh, au lalu besai. Nya alai sida takut nyadi. Sida iya takut. Baka nya meh kitai menyadi ti diau dalam dunya tu menyadi. Dalam pengidup kitai menyadi mayuh mai utai ti nusah kitai, mayuh mai utai ti nakutka kitai meh dalam pejalai pejalai kitai au dalam pengidup di dunya ditu. Kadang-kadang takut datai ba kitai au irau datai ba kitai, suntuk datai ba kitai, utai nyadi datai ba kitai. Nya alai nya ti ngasuh kitai takut. Baka kitai macha hari kemari menyadi di nama nya di di Miri din au siti kapal dipangkaka gelumbang lalu semua orang menyadi muai din pukai. Au kapal nya sampai ka tenggelam kitai nemu semua bisi macha nya dalam dalam nya dalam media kitai au. Ti enda selalu ingat ku aku macha sehari tu semua orang diselamatka au 125 diselamatka. Atau 145 enda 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 nya ga aku enda pasti tapi siku ninggal dua uhh dua siku ninggal dua telih ataupun balat telih nya alai menyadi utai nya deka nyadi kitai diau dalam dunya tu menyadi ti ngasuh kitai takut. Tang Jesus madah dalam ayat 43 ayat 32 tadi enti kitai bisi iman ke iya iman kitai ulih ngelindung kitai. Nya pia ku iya. Baka daun ensawi ku iya, au sesawi tadi, au sampai burung ulih ngambi perlindungan di baruh daun. Baka nya ti menyadi. Enti kitai bisi iman menyadi, au kitai ulih belindung di baruh pengarap kitai, di baruh iman kitai. Au sida anak murid tadi menyadi takut lalu sida ngangauka Jesus. Nya alai sida patut bisi iman menyadi laban iman nya ke ngelindung kita ari penusah. Nya alai maya Jesus angkat, nama gaga iya? Iya lalu ke keluan perau, lalu nagang ribut nya, lalu ngasuh gelumbang nya teduh. Ribut enggau gelumbang lalu teduh. Nyadi, kati ku utai bacha kitai sehari tu, iya nya enti kita bisi iman ku iya, kita deka neduhka penusah dalam pengidup kitai. Au munyi ku madah tadi kitai kadang-kadang kitai takut, kitai irau, kitai kitai suntuk, kitai macam-macam penusah ti nak ngachau kitai menyadi dalam dunya tu. Tang enti bisi iman menyadi iya ulih neduhka kitai. Au iya ulih nama ku kitai nya meri kitai damai sejahtera. Kita enda kitai nadai datai penakut penusah baka nya. Tang kitai patut iman kitai nya ti ngasuh kitai damai, ti ngasuh kitai teduh, ti ngasuh kitai likun dalam pengidup kitai orang Kristian. Nya alai maya Jesus udah udah neduhka nya, neduhka gelumbang enggau kabut tadi, dia Jesus lalu malik ngagai sida iya. Nama kebuah kita takut? Ni iman kita? Ingat kita menyadi tadi, dulu ari nya sebedau sida ngelang seberai Jesus udah madah sida pasal iman. Sida iya patut bisi iman ke laban ari iman nya ke ti udah ulih ngelindung ngerayung sida iya. Au tang diatu sida sida iya enda ingat. Au sida takut. Nya alai Jesus lalu malik ngagai sida iya, Nama kebuah kita takut? Bedau bisi iman kita? ku iya. Reti nya tadi, tadi aku udah madah kita dulu ari tu. Nama kebuah kita nadai iman? Udah dipadah aku. Nya alai sida anak murid lalu merening pangan diri. Sapa orang tu? Ribut, kabut, gelumbang, ninga, ngasi ke jaku iya. Sapa orang tu? Nya topik kitai lemai tu menyadi. Nya alai aku ka nanya kitai orang Kristian menyadi, ngelala kitai sapa Jesus. Nemu kitai sapa iya? Mayuh menyadi ti orang Kristian au ti mayuh meda mukjizat, ti mayuh meda orang digerai ari penyakit. Macam-macam utai dipeda sida iya. Sida rindu. Ooh besai kuasa. Au rindu meda orang gerai. Mukjizat. Oh mayuh kitai orang Kristian nama ku kitai nya ngagai ngepung ku jaku kitai ataupun ngejar mukjizat. Au ti sida empu enda lala sapa orang ngaga mukjizat nya. Dinga kitai Jesus tadi. Nama kebuah ke kita enda arap ke? Ni iman kita? Sampai ke anak murid betanya sapa orang tu. Au sapa orang tu. Walaupun iya nama anak murid udah lama begulai enggau iya enggau iya bala menyadi agi bedang bedau ngelala sapa iya. Nyadi pekena kitai orang Kristian nyadi. Ngelala kitai sapa Jesus nyadi. Ataupun kitai mina ngelala mukjizat kitai meda rindu meda mukjizat nyadi. Kitai rindu meda orang disampika gerai. Tang ngelala kitai sapa iya. Iya meh Allah Taala ti ngaga dunya enggau langit enggau semua utai termasuk ribut enggau gelumbang. Nya kebuah iya ti udah ulih ulih nama nagang ribut enggau gelumbang tadi laban iya ke ngaga sida nya. Au iya meh Allah Taala kitai menyadi. Au Allah Taala ti ngaga dunya ti ngaga dunya kitai semua utai ti bisi dalam dunya tu. Au ribut, kabut, semua meh kayu, burung, semua iya ngaga nadai utai enda digaga iya. Nya alai iya bekuasa ngenan utai nya menyadi. Ari jaku iya, ribut enggau gelumbang ngetu. Pulai agi kitai menyadi, ngelala kitai sapa Jesus menyadi. Ngelala kitai sapa iya. Enti kitai bisi iman orang Kristian menyadi, kitai deka bulih damai. Walaupun mayuh utai ti ngasuh kitai takut dalam dunya tu menyadi. Walaupun mayuh utai ti ngasuh kitai irau. Au mayuh penusah datai, suntuk datai, penyakit baka diatu menyadi. Tang kitai orang Kristian menyadi walaupun keadaan begitu diatu menyadi kitai patut bisi iman laban ari iman nya menyadi ti ngasuh kitai damai. Shalom dalam roh kitai. Kitai enda takut. Au, kitai datai enggau iya ngasika iya enggau baruh ati, ati ti baruh. Au kitai nemu Jesus kitai deka ngelindung ngerayung kitai. Au, nya alai kitai menyadi kitai patut nemu sapa iya. Anak baka sida anak murid Jesus tu tadi, sapa iya? Bedau ngelala. Kitai enda patut nanya nya agi menyadi, kitai nemu sapa Jesus. Au, Jesus meh au ti pencipta dunya. Syurga, semua utai ke bisi ditu, semua iya magang ngaga nya. Sekali ku ke nyebut nya kebuah ribut enggau gelumbang ngasi ke jaku iya. Baka nya meh kitai orang Kristian menyadi. Enti kitai bisi Jesus, kitai deka bisi damai. Kitai bisi deka bisi likun dalam pengidup kitai. Haleluya. Nya alai nya meh utai pelajar kitai minggu tu menyadi. Aku arap kitai diberekat ke ari jaku Tuhan. Aku arap ke kitai ngelama tu dalam siri ti sampai 31 sehari tu menyadi iman kitai udah udah di di nama nya di di nama nya di tinggi ke kitai diperansang kitai au ditambah kitai iman kitai munyi ko uhh dalam ayat 30 ngagai 32 tadi. Iya mit tang deh tanam kitai menyadi iya deka tumbuh dalam kitai. Au iya deka tumbuh besai. Enti iman nya udah besai menyadi baka daun sawi ti ulih endur burung belalai enggau beteduh. Baka nya kitai menyadi. Enti iman nya udah nyadi ba kitai menyadi kitai ulih beteduh, kitai ulih nama nya ngasaika pengelikun di baruh rayung jaga iya. Puji Tuhan menyadi. Aram meh kitai kumbai kitai besampi. Allah Taala ke Apai ke medi serega aku meri besai terima kasih Tuhan dalam siri 31 tu Apai nuan ngajar kami awak ka iman kami mansang awak ka iman kami Tuhan kukuh Tuhan. Nya alai laban iman kami mansang laban kami bisi iman munyi Tuhan munyi ku ajar jaku nuan malam tu Allah Taala. Kami ulih pelindung, kami bulih nama nya beteduh, kami bulih pengelikun di baruh iman tu apai. Mina iman tu aja apai ti meri kami damai sejahtera, pengelikun Tuan. Pendiau ke lantang, pendiau ke enda takut, enda irau Tuan. Maya taja pen penusah bisi dalam dunya tu apai. Terlebih agi diatu apai. Nya Allah Taala. Terima kasih ke jaku nuan Tuhan. Awak ke Tuhan nuan selalu meransang iman kami. Awak ke iman kami Tuhan betumbuh. Pia mega Tuhan, kami ga besampi ke Tuhan ke menua kami di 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 Sarawak ditu Allah Taala. Terlebih agi di Kuching diatu Allah Taala. Dia alai covid diatu Allah Taala udah majak mansang. Bai kami besampi ke Tuhan, kami besampi Allah Taala ngagai semua kawasan Allah Taala ti Ti nama nya Tuan ti bisi PKPD Allah Taala nuan ngelindung ngerayung sida apai. Kasih ke bala anak nuan apai. Lalu kasih ke menua kami Sarawak apai. Awak ke nuan mega Tuhan jaga kami apai. Enggau pengarap kami Allah Taala enggau iman kami Allah Taala ke menyerah ngagai nuan. Terima kasih Allah Taala. Laban tu apai pinta kami Tuhan dalam nama Jesus Kristus Tuhan ti pelepas kami. Amen.